Ente nantangin aneh. Ayo, makanan apa yang nggak bisa bersama? Minyak lah. Minyak sama air, kan nggak bisa barengan tuh. Pizza. Eh, dingin beras. Ente diem aja dari tadi. Nih, aneh kasih pertanyaan. Kalau ente bisa jawab, aneh bawa pulang aki aneh. Tapi kalau misalkan ente nggak bisa jawab, titip aki aneh. Tolong ngurusin ye. Ya, yang bener dong. Masa aneh suruh ngurusin aki-aki sih? Bisa jantungan aneh. Udah bang, langsung aja ke pertanyaannya. Nih, telur apa yang sering diinjek? Aduh, ente, Aki, pulang dong, Ki. Aki, Ki pulang. Ya udah, nggak apa-apa. Kalau misal Pak Lurahnya masih sibuk, Aki tunggu di sini sampai sore. Aduh, aduh, aduh. Hati-hati dong, Ki. Hati Ki. Iya. Tinggal atu. Adek Kipli, boleh tambahin lagi nggak kopinya? Oh boleh Aki, dengan senang hati. Aki, Aki, Aki. Ki, kenapa, Ki? Nggak apa-apa. Aki suka bikin kejutan. Aduh.